Үкүү киэһэннэн мин билигин кыраты кири тылы эте турум. Бу билигин эһиги тоқа оҕо саҥата толкуйдуур жоҕура диэн кэпсэтиигэ киирэн олороҕут. Биһиэхэ бүгүн Гульнара Ивановна Сафронова диэн медицина билимин ханжыдаата наһа киэҥ билиилээх оҕо невролога киирэн бу оҕо мэйиитин сайдыытын туһунан кэпсиэҕэ. Ол иннене буллагана бу ханнык үле черчитинен барар диреби боллака иетыл кескиле диен хамсахан уопсастаны хамсахан үлетин черчитинен болар. Бу иетыл кескиле хамсахан икки тыһынча уанага сыллаха он тохсуннутугар териллибите. Бу төрөппүттери кытта үлели рөйдөкү үлети нытар төрөппүттерге төрөппүттери кытта муньяхтары сахалы ити үерети суолтатын сахалы саңары суолтатын быһаарар терилте болар. Бу терилте үлетинен бу иккитыгынча сүрбе сыллааха ахсыне бехис күнүгер улахан ситим териллибите. Бу ситим республикага бу иетыл кескиле ситим республикатага ситим бу курдук ыяйы тухалаа информацияны хиэхэ терияхпит оны эһиги киирэн истер буолаарың уонна бу басса бөлөхтөөхпүт ситим иетыл кескиле диэн ол сигетин жолус манна терияччи туокка ытыага чатка ытыага оно көрөңү тэһиги бу ытта онон итинне киирен бассаапка кириэхатын сөп оччоҕоно биһиги ытар үлэбитин онно сырдата кэпси туруохпут уонноттон хас туох айы ыяайы кэпсэтиилери ытыахпыт онно эһиги көрө билэ истэһэджэхаппыллаади бу үөрэхтэр бу кэпсэтиилер төрөппүттерге туһуламмыт төрөппүттерге аналлаах сөптөөх уонна төрөппүттерге туһалаах информацияны тарҕатыахпыт диэн биһиги оннук соруктаах сылдьабыт оннотон иһиги киирэн истер билэр боллаххатна элбэҕэ истиэххат билиэххат диэн эринэн тураммытыттан маннык тэриэбит. Бүгүҥҥү ти санаппытым курдук Гульнара Ивановна Сафронова кини бүгүн кэпсэтиини ытыага кэпсэтиитге киирэн кэпсэтиини ытарыгар хөбүлэспитигэр улахан макталбытын киэрдэбит кини биһигин кытта үлэлэспитер аатта оҕолор дьон төрүппүттерге бу маннык кэпсэтиилери терияччи Гульнара Ивановна баргында. Дорабаларың барбын. Мен демонстрация экрана хатаның орында праптахпын де. Отключил дир. Билин холбомары. Так, үтүү күнүнен күндүк истәчилер. Мен бүгүн эхияка ого кайдак хаңаран хагалыр иден. Кепсехпин багарабын. Наука этеригер, медицина этеринен үйрөтен. Онна маннык быланнахты гөлелехпетти. Бастакытнан боллагана бу ого саңата кайдак өс күрүйден. Ол ону үйрөтехпит. Ол кенниттен боллагана саңарар кемигер. Күстүрди саңарар ого биһиги саңарар кеммитигер боллагана каннык биһиги организмыт каннык частара мейибит хайда хулелири тылбыт хайда хулелири ден олону үйрөтех кепсетехпит. Вообще билигин боллагана ого саңатын кехиллите элбахта көстөр болла. Элбахта көстөр болла. Бу ученыйдыр этелеринен Россияга ого 15 бырыгына бегер дылхастагы ого 15 бырыгына койтан саңарар болбут. Ол оголортон үстөт бырыгыннара ыракан улахан кемейдак тыллара кехиллилага бит. Мен бэм боллагана 30 сыл тухары оголор кыттары үлелибин, бэм невролог врачпын. Мен болана сакалы үчөйдүк хаңарабын гынан баран боллагана бу именно медицинский терминаринген тылбастырга улахан ыракаттары көссөмүн багарман буккуя хаңарыгам, оны эхиги боллагана бырастыкынары.
Бу биһиги тылбыт саҥабыттен бу киһини кыыллартан уратылыр мейибит хаамай улахан ураты хаамай үрдүкү пункцията буолар ди. Бу биһиги саҥабыт көмөтүнэн биһи тугутол куйдурбутун саҥарабыт ди. Уонна атын дьоннору кытта билсэммит атын сиртэн элбэх информацияламмыт биһи бу обществага бэйбит олоро суолбутун көрдөнөбүт. Бу саҥабытыттан биһиги доробиябыт, уонна биһиги киһи быһыытынан хайдах сылдьарбыт тутулукта. Бу саҥа үөскээһине ди бу оҕо төрүр уонна кини 5 сааһыгар кини саҥата улахан киһиттэн туохтаҕына уратыта хуох буолар. Олаата буоллаҕына биһиги оҕо организмыгар наһаа күстээх үлэ барар, что бу аҕыйах 5 сыл иһигэр бу туох баар киһи хаҥарыахтаах саҥатын оҕо мэйиитэ барыта ол үлэни оҥорон кибиһэр. Бу ол оҕо саҥатын сайдыыта геннар ити оҕо саҥатын сайдыытын үлэлэтэллэр, ол гынан баран аҥардас ген эре буолбатах бу оҕо саҥарарыгар кини тулалыыр эйгэтэ, мэйиитин үлэтэ, уонна кини хамсанара улаханнык сабыдыаллыыр. Мин эһиэхэ боллаҕына ону кепсиэхпин баҕарабын. Бу оҕо төрүөҕүттэн 9 ыйыгардылы бириэмэ. Вообще оҕо саҥата ийэтин иһигэр хыдьарыттан бэһи сыйыттан хаҕаланан барар. Оҕо ийэтин иһигэр сылдьан тыммат. Ол гынан баран кини ити ийэтин иһигэр сылдьан ууну оборор, төттөрү хиллиир, ал ууннан оонньур. Ити кини уже хаҥарарга белемнэна хыдьар. Онтон оҕо төрөөн баран кини бастакы хаһыырар хэт. Ити хаһыытыырыгар хаамай улахан үлэни биһиги диафрагма быт отахакалы үөстардар дилер наһаа хакалы хаҥарбаппын, потому что эдер иелери мен наһаа үдээбэккип боло диафрагма үлэлиир хэт, гравитацияны утары. Итинтен оҕо хаһыытыыр. Ити оҕо хаһыыта диэн эмиэ кини саҥата. Кини ити хаһыыттан ордук саҥарар кыаҕа суох, ол иһин боллаҕына оҕо хаһыытаатаҕына, оҕо ытаатаҕына обычно болгоҥтолоох бэйэлэр гаджеты тутан баран олорбат ийэлэр билэллэр боҕобут аччыктаабыт буолуон сөп, боҕобут кыыһырбыт буолуон сөп, боҕобут чуҥкуйбут буолуон сөп да, эбэтэр иигин абааһы көрөр диэн. Ол иһин бу кини саҥатын ийэ билэ үөрэнэхтээх. Ону билигин үгүстер иелер кайыллары оголора кахыытаатаҕына хүренкеллер уну дииллер туохара ытаама там оонньуурдарын холбууллар да, онтон былыр сакалар кетеллер ди ого ытаатаҕына ырыахыт буолар диэн былыр этеллер эте дьоннорсе. Ол гынан баран боллаганы бу эмиэ дагын хөп кетеллер, потому что ити барта диафрагма өлете, төһөннөн кини ол диафрагмата үчүгейдигүлелир, кини элбах кислородылар тыңата үчүгейдигүлелир, мейите үчүгейдигүлелир. Онтон же ого икки сыйыттан кини настроеният үчүгей боллагына, кини иетин кытта кепсетиен багардагына настроениялах боллагына бу ого га гуден хаҥаран барар диэтин нучалы гулениеден аттылар, гуления. Ити кини бу гулениеден ханныктаҕаны сакалыыдаҕаны нууча доҕотугар, ким доҕотугар различие тахуох национальной ди ого барыта гуликынар. Только бу кини именно бу ого эмоциональный состояниятын көрдөрөр, бу ого бу үчүгей настроениялах кемигер, бу кини кихини кытта кепсетерге олата коммуникацияга белемден. Ол иһин болааны биһиги ого кыра эрдэҕинэ өйдөөн көрүөхтэхпит. Өскөтүн ого кахыыта ытааһына туохтаҕына уларыйбакка монотонно биирдик ытыыр боллагына да, эбетер боголох настроениялахта боллагына туохтаҕына саҥа тахаарбат боллагына очоҕуна биһиги сирехачыйахтэхпит, онна специалисттарга этиэхтэхпит. Бу мин огом наар биирдик ытыыр, мин огом үчүйдик гуликымматтен. Ол кенниттен алтайыттан ого лепеттен келер мам ба та ту ден. Ити боллагына лепеттен ого бейете мэни хаҥарбат. Кини бу
истер колобур ого хахытаатагана мама текелер ой огомтога ытаата кини иктээбүтту каябытту ди кепсетер ди. Оны боллагана бу ого даже кыһыл ого хагаттан кини барытын исте хатар. Онна мөйитигер компьютер курдук бу звуктары уранихер. Онтон кини бу хеттейиттан лепеттан мам ба та ден кини уже хаңарарга бу истибит доргооннорун компьютер курдугуран олонно кини хаңарарга жарыктанаһыджар. Учунайдар кетен көрбүттеринен бу лепеттир кемигер ба ден кини именно бу иете богону кытта хайдах кепсетер интонациятын үтүктеребит түргенник хаңарарияга түргенник лепеттир бытааннык хаңарар. Ол ата итинне наука теринен зеркальный нейроннар деннер балар. То есть бу биһи оҕобут бу иетин көрөр кини никыттанар бар кихини көрөн кини зеркальный нейроннары үтүк тахатар бу серкеле курдук үлелиһиджар. Олиһин бу биһиги тоҕус ыйыгардылы оҕобут наһаакыра кини тугуда өйдөөбөт билбет диэбекке битере. Оҕобутугар кепсетер кеммитигер кини сырайын көрөн туран, карагын көрөн туран чуол кайды кепсетехтээхпит. Онтон онню кемер ту мама муму ден оҕобутун таптаан онню кемигер кепсетехпитин сөп, ол кынан баран биһиги ити үксүн кепсетер битигер чуол кайдык хайдах бу биһи кепсет олорор бутун курдук олонну кепсетех. Тоҕо дитаккана биһи киннер биһигини боллагана зеркала курдук кини биһигини үтүктэ же ити биһиги тоҕусый бытыар келлибит. Онтон билигин аныгыскы билигин көрүөкка. Вообще бу хаңа кайдах үөскүрү кайдах кынан биһиги хаңарабытый ого саңарарыйда. Амаңнай бу көрүңере ого амаңнай истер ди. Ого амаңнай истер бу анализ лукового сигнала истер истен баран боллаган эти звук кулгаагынан кирен мейитигер барар. Онна ол онто мейитигер кирен баран же бу ого толкуйдур. Бу звуктар канна хиттиметей, бу тылым хиттиметей ден уже мейитин үле тахагаланар. Олиһин көрүңере ого хаңатыгар коютур боллагана эһиги амаңнай огогут кайдах истерин билиэхтээххэ ди. Итинне билигин боллаганы сурдолог врачтар ден баалар, аудиограмма ден оҥоһуллар, олонно бу огобут кайдах истерин билиэхтээхпит. Аны туран ити тоҕо биһиги сүбэлиибитий оҕоҕотугар киэһаайы осторията кэпсээҥ, оҕоҕотун кытта кэпсэтиҥ диэн. Тоҕо диэтэххэнэ ити эһи киэһаайы остория кэпсир кэмигитэр оҕо именно истэ үөрэнэр. Бу кыраһыдьар сааһыгар истибэтэх оҕо холобур түөрдөөн оҕолоох, отутоҕолоох класска баран учууталын өйдөөн истэрэ улахан ыарахаттардаах буолар. Ол кенниттен же бу доргоомму киирде кини мейитигер уже компьютер курдук үлелиһиджар. Же кини киирен ой мен канна истибит тылбыны иден компьютерттан орур, онна бу миэха туох тиэн эттилер, туох тиэн информацияны миэха тердилерден мейите анализтан барар. Мейит анализтан барар ди. Ола тине мейи үлелир. Бу мейи үлетигер мейи үлетеме оголорга кехиллен сөбди. Околобрин родовой травма, тохара улахан мейитигер инфекция, да, или мейит бетет төрүгөттен тохара итегастага бетер генетической ырылах оголор төрүктерин хеп, оны билигин нахаппет, онну коголор, конечно, төрүллер, олихин инни коголорга мейилерин үлете кехилип бола, саңалар эме бытара ди, дыцплах оголорга ме. Онтон мен часто колобристебин, мен огом гипоксиялах атедиллер, мен огом мейите маннык иккитериллен төрөбүтэ, мен мигин оннук стимуляциялах, мен огом гипоксиялах, оле мейите кухаган, оннук болбатах. Того детаккана ого мейите улахан кихиттен атына ден кини сайдан эрер мейи. Сайдахыджар, кини полностью оңохуллан халбык болбатах, олехин кыракый, ортокуй гипоксия боллагана ди, кини биһиги сөпкө иттахпитинен, сөпкө богону камсатан, хереккелетен, массажтан, кепсетен улаттан нардахпытна, итимеи полностью бир сааһыгар тиен, доп-доробай төрөбүт огону ситер. Ол кенниттенже бу анализ ситуации ден келер, да, уонна мин бу кихини кытта кепсетехпин, багарабын ду соқту ден. Олаты бу анализ ситуации ден
Мин билигин үөрэ хаджабын, хылайа хаджабын, бу кепсеппет эбиппин, миндел хылайбыппын, кыыһырбыппын диир. Ити бээтин эмоциональный туруга, хэ? Уонна мин бу киһини кытары кепсетиахпин багарбаппын диэн. Бу ол ата ити эмоция, уонна коммуникация диэн. Эмоция диэн эмие туспа турук ди. Бу эмоцияга кулабыр бу анализ смысла сообщения деңе мейи полушариялар үлелире полахтарына бу эмоцияга мейи ихигер бар гиппокамп ден структура бар, ол үлелир. Кини ити эмоция бут үлете гормоннарта нигин тутулукта. Бу кахан кини кехиллен хөбүй, ого эмоцията онна кехилин кепсетен багарбата. Аутизм на хоголорга ди. Эбетер боллагана кырахыджан тугудаганы тыппатах күнү быха компьютерга хыппыт тогу сыйгардылыда иннегынан сенсорная интеграция тахайдыбакка халбыт ого эмоция табарата ыхыллар ди. Олхин ити аутизмнага оголар жигинен интеллекттары үчүге кинер бидилянтылар хаңараллар, но именно эмоциялар, коммуникациялар хок болан кинилер атын кихини кытта диалогка кирбеттер, кепсеппеттер. Же ол кенниттен кини мейитигер эппетин бартын толкуйдан баран хамай бүтехек же кини саңаран барар. Ди, ол саңабыт ата артикуляция дер. Бу биһиги тылбыт, бу сыңаакпыт, сырайбыт бытчыңнара камсыллара артикуляция ден. Артикуляция дени мне месихили кепсехпин багарабын бу барыта камсаны. Каз бирди ого төрүөгөттен айылга бир соконунан улатын барар ди. Амана кини төбөтүн көтөгөр, онтон эргийер, онтон сыллар, онтон турар, онтон камар. Итини кытары кини асаанката теңге баранихер, ол асаанкаттан именно биги бу тылбыт кайда камсыра тутулукта. Николай Алексеевич Бернштейн ден билилях российский нейрофизиолог ди, кини мейи үлетин үйреппите. Онна кини бу слайдага көрөгөтти 5 уровеннах, онтон бу речтен биги саңарарбыт камсыны самай үрдүкү уровенигар турар. Мейиге. Того бу биги тылбыт бу ого асаанкатын кытта хибестагы. Биги тылбыт барта бытчың. Оны бу туакка мооннюга бу моонню бу тортотунан подъязычная костен бар. Бу тыл бытчыңа барыта ол подъязычная костенге иңнен келен колбахар, онтон дальше быха биги диафрагма бытыгар диер, диафрагма бытыттан лобковой кость бытыгар оңок бытыгар тие барар. Олох аллараңыдылы тие барар. Бу подъязычный кость ди кини болана бир доңого кытта хыстыбат кини тылттан келер бытчыңнар баалар, онна мооннюттан келер бытчыңнар баалар. Ол ата бу моонню бу колор маннык деформациялах боллагана кың кривошеялах маннык кыңнагар мооннюлах боллах бутна биги подъязычный оңокпут атын сирге баран калар, ол нукытта тылбыт бытчыңа миятын хирге бак, ол ата тылбыт атынны бүлелер болар. Деймен колобыр бу маннык олорон келбит дийбин, бу келбит, онта маннык олорон келбит денди, уже мен сразу доргоннорум бу мен мооннюм кайда хыжырыттан көрөн улар ян калар. Аны бу слайдаганы көрдөк көтүнө ди, колобур мен билигин нахалбагы көрөбүн 6 ыйдах, 4 ыйдах оголорго маннык гаджеттары берелер, планшеттарын маннык сыталлар оголор. Ол оголор болагана кирбашеялах болалар. Ол кирбашея кемигер бу көрүң бу каллаан күйөгөнөн ургуйдамыт бу бытчыңнар. Бу бытчыңнар келен хатан үлелебеп болан каллактарына бу ого эмие кулгага истере мүлтүр, оны бу иккис бу сыңагын аттыгар бар бытчыңнарын көрдөк көтүнө ди, бу биги сыңаакпыт үлете бу биги кайдак саңарар бытын эмие полностью контроллолорор. Аны туран бу мооннюну көрдөк көтүнө бу арагас таккыбыт ити нербелер ди. Бу нербелер биги каракпыт үлетигер, биги тылбыт үлетигер,
биһиги хайдах ыйыстар бытыгар, биһи хайдах тыынар бытыгар барытын бу нербелер каччыһы дьаллар. Үскөтүн биһиги бу нербелер бүт кыбыллан каалан сите үлелээбек боллахтарына ого саҥата кэһиллэр, ого тыынара кэһиллэр кини онтон хылтаан диафрагма темечүйдүк үлелээбек болар, чааста ылжар болар, эбеттер келегайдиир болон сөп, сатаан тыымак болан. Онна бу манна сразу бу нербелерге тях бу бастакы иккис нербелер кини киһи карагын үлетин жаһаяллар. Онтон биһи билебитти тыл диэн бу биһиги речтен нучалыта, речтен кини бу биһиги саҥарар саҥабыт, онна суруяр саҥабыт. То есть это устная речь, то есть это письменная речь дебатта. Онтон карахпыт үчүйдүк көрөн фокуста була биһи хуруярбыт, онна аагарбыт, ого кена барыта мөлтүр. Бу манна көрөгөт бу колобур бастакы столбика бу үчүгейдик нербет үчүгейдик үлелир ого хуруйбут. Онтон бу аллара столбика бу караган нербетин үлете караган камсыра кэһиллибит ого бу маннык букваны көрөр, онна бу маннык суруяр. Жебилигини техпин багарабын. Ого бу вообще кахан саңарыктагы, кахан биһиги специалисттарга барыктакпыты. Бу манна өйдөн кебиһин 9 ыйдени. 9 ыйден именно ого бастакы саңата 9 ыйгар келер. 9 ыйыттан келин келерди. Бу кини нар бу 9 ыйгардылы ого иетин курдук тол куйдур, иетин курдук, иетин эмоциятын бартын зеркальный нейрон через бартын ылахыджар. Жонтон 9 ыйгар кини туспа болгомтолур. Колобур кини мама, папа дир, но при этом папатын көрбөк кере, инне дир боллагана. Бого пока папа, мама ден саңаралик. Онтон именно агатын көрөн баран, агатын декке көрөн папа дир боллагана. Эбетер боллагана кумагынылар, оны бу кумагы дебип боллагана, ол кенеттен ого ити бастакы тылланна ден. Ити 9 ыя ди. Онтон биһиги уонагы сыйгар, олата 9 сыйыстата, бу оготтон этини кетехебит. Олата существительный, онна глагол жайы, онна предмет, холбур папа келле, кемпети агал, ден биһиги 9 сыйынан кетехебит. Олата холбур биһиги огобут балтыратыгар хаңарар, ди бирин алты ый хамрам бастакы тылын хаңарар. Кору ага, диребетер убай, дир. Олата биһиги бу оготтон ого хүрбэхэтtä ыйгар. Олата 2 саахын 3 ый аһыта. Боготтон уже этини кетэһэбит. Глаголлары, да, глагол кирерин этини. Ити 9 ый иһигер кини этиннен хаңарбатагына уже бого коютаата демит специалисттер геджен кул истерин, тол куйдурун, эмоциятын бартын проверкалыктакпыт. Онтон ого 3 састах ого точно толору этиннен хаңарахаджакта. Билигине техпин багарабын 1 састах ого ди тугусатыры. Бу манна бу слайдага барыта хуруллахыджар тугу кини хаңарыктага только мен манна этихпима кини сох тен тылы өйдүр, сох этинник гыныма ден бобор тылы бу ого өйдүр ди. Так, онтон 2 саахын 6 ый аспытого агал утагал кинигени ак ден инник иккили этилах тылы оңорор ди. Онна кихи этерин иджен бар туалетный кумахын агал, тугара агал дени бартын билер уже саңарар болар. Онтон колобур кини кихи этерин өйдөбөт, предметтары бербет, бир саңарбат, ол жеста методтар боллагана, онна саңата элбәниспек боллагана, мен специалистка көрдөрүк канада. Онтон 3 састах ого уже толору 3 тыллах этиннен хаңарар. Онна 3 састен бу ого хайдытыгар. Самай улахан переломный ден маннык уларыта тутуллубут саха болар. Кини 3 саахыттан доруабай өйдөх үчүгейдик сөпкө сайдыбыт ого боппуруа сыйтан барар. Мама того итинниги, мама того ыттүет атактагы, мама того бу кыһылый денди. Инник ого вопрос ыйтан бардагына эги уже билягат, бу ого уже самостоятельный.
кини билигин мин наха улахан көмөтө суох кини бэйэте билиини булан толкуйдан халгы хайдар кыакка кирде деңит эһиги оскуйуохтааккат. Уонна үс саастаахого эбэһэт мин гынным, мин суруйдум ден туттуохтаах. Если ого мин болбакка бу айталгынна, даланкынна, ден бэйтинен үһүс чыыланнан хаңарар боллагана эмиэ толкуйдуохтааххыт бого туһунан бу кемҥе кини кыракый төт туохтаах кохоннору билиэхтээх, уонна биһиги диэни туттуохтаах местоимениялары туттуохтаах. Ол аата биһи оҕобут үс сааһыгар уже хаҥаланна, уонна биэс сааһыгар бу оҕо полностью бу биһиги кэпсет олорорбут курдук биэс сааһыгар оҕо хаҥарыахтаах. Аны туран холобуру биэс саастаах оҕо биһиэхэ приемга келлэҕинэ кинилэр терапевттер боҕо хата койтаан хаҥардагинден мине бэһээти итабын падештары хөпкө туттар дуо, окончаниялары хөпкө. Ити мие хаамай улахан показатель. Биэс саастаах оҕо улахан киһи курдук саҥарыахтаах. Ди? Же итинне кынан бу биһиги бу оҕо саҥата хайдах үөскүр механизмнарын бартын үчүгейдик ырыттыбыт ди сихили. Уонна биһиги билигин бэйэбитигер туох тен түмүк оҥостобутуй. Олаата биһиги оҕобут саҥата хойутуун хөбөбүт, өскөтө кини туоҕара улахан мейитигер кэһиллиилээх боллаҕына ди. То есть это как симптом системного заболевания, то есть это ДЦП, врожденные аномалии головного мозга, какие-то последствия внутритровной инфекции, да, если у ребенка эпилепсия, какие-то заболевания мозга. И также генетические заболевания. Ди? Также оҕо тылын хайдыыта хаалын сөбүт, если оҕо психологической ди тоҕары проблемалах булаана, то есть это все расстройства аутистического спектра. Онна социальный ден олата холобур билимаагули ди кинини кылларга жаңкаалларын кеспиттер, бөрөлөргө кинини кыттаким да вообще кепсеппете холен кини хаңарбаттен. Онтон бу биһиги көрө олорор хиппилигин күннете көстөр оҕо хаҥата хойутур, это отдельное нарушение развития речи ден. Итинне гынаммын түмүкке этиэхпин багарабын да, что киһи оҕо саҥаларынарыгар самай улахан сүрүн оруолу оонньуур хамсаны, оҕо хамсанара, уонна кини тулалыыр эйгете ол ааммаҥнай кинини кыттанаар күнү быһа-бадьыстаһар киһи ол оҕо ийэтэ буолар. Уонна үһүс туохпутур мейиибит үлэтэ. Бу маны эһиги үчүгейдик өйдөтөххүтне эһиги сразу көрүөххүт бу гаджет кыра оҕоҕо хайдах курдук жайылаага ди. Бу амаңнай билуяна миэхэ тахсарыгар гаджет туһунан буортутун туһунан кэпсиэдиэбитэ, только мин он наһаа часто кэпсиибин олиһин хайдахарына дайыл болабын ди. Эһиги бу механизмы бартын биллэххэтне гаджет буортутун көрүн. Холобур хамсаны диэтим ди. Хамсаныга гаджеттаагоҕо хамсаммат. Күнү быһа олорор, туоххада ыттыбат, каяабат, ол түмүгер кини хаҥата бу хамсаныыта мөлтөх буолан, олонтон кинини хойутуур. Аны бу ийэ кэпсетереди, холобур ийэ гаджеты биэрэн баран бэйэтэ hyдьар оҕотун кытта кэпсеппит. Естественно, буоҕо гаджет хаҥатын истер, уонна бу оҕо даже ийэтэ хакалы тыллаах боллагана бу оҕо үксүгер нучалыы хаҥарар буолар. Мейи үлетин туһунан этебин ди, кыра оҕо хамсанарыгар хамсаныахтаах, көстүрүүлелери хостуохтаах, барытын ылыахтаах, кини бэйэтин этин, бу кини эте ди, вот тело ребенка, кини бэйэтин ис диэте. То есть кини ис диэтин бартын билиахтаах, кини аллара түкүнүйен эрерин, охтон эрерин, төңкөй бүтүн аңаар, уңа хаңа силиите барытын билиахтаах. Аны туран кини энры кэлбэх предметы, нахалбах предметы тыытан барытыгар тулалыыр эйгеттен ылбыт ощущениятын бартын мейитигер чөйба компьютер кынан сенсорная интеграция денен урухта. Ол онто кехиллибит боллагына бу оҕо эмие хаҥата койутур.
Онна бу түмүкпер тугу этиэхпин багарабынайди. Бу биһиги түмсүүбүт ийэ тыл кескиледин. Бу манна боллагана барын үчүгэй активнай эдер дьоннор үлелииллере үчүгэй. Үчүгэй минени биһирибин, онна боллагана истүрэхпиттен кинерге көмүлүһүөхпүн багарабын. Онна боллагана бу биһиги ийэлербит сакалыы тыллаах дьоннорбут бары бу именно бу иһиттен өйдөөн бу проблеманы дии, просто истенере болбатак кантанере кимере диэбит болбакка бу иһиттен наука этерин курдук өйдөөн кинилер оголора саамай сайдар, оголора саамай кинери кытта биирге буолар кемнери. Это ити ого төрүөгөттен 3 саагардылы кинер оголорун кытта биирге буолан оголорун үчүгэй били ситихиилээх киһи буолар кына итиэхтээхтэр ди. Антон сака тылын туһунан этер боллакка мин колобур үс оголоохпун сиэннердээхпин. Уонна барыларын сакалы итебин. Тоҕо диэтахпана сакалы омук бээтин тылын билере ити бу эппитимди саңа ден устная бывает, письменная бывает де биһиги төрүттербит бу тыбыстымны хирге олорон көлүөнеттен көлүөнага ижекелбит туох бар билиилере майгылара барыта олох где-то на генном уровне биһи саңабытыгар хыджар. Ол ихин боллагана бу оголорбут төрөбүт тылларын үчөйдик билер боллахтарына кинилер атын омук тылын баһылыыллара олох харбага хуох ди. Колобур мин кахандаганы токуйдаабат этим мин бу огом нучалы биле хуага английскайды биле суога ден. Потому что төрөбүт тылын урут биһиэхэ сака тылын наһаа чүйдүк үөрэтэллэрэтэ туох бардага хын ден туох бар грамматика онна биһиги бару оннукжа нучалы хаңарбыт онна оннукжа английскайды хаңарыхпытын сөп. Олиһин хакабыттылын карыстык Канада, хакабыттылын бары бу эдер иелер маны киирен истер иелер олата хиякаба бу барта интересне онтонеме үөребин. Эһиги итини бартын били хаджаңыт оголорбутун үчүгэй ситихиилээх бу билигин космополитизм, глобализация ден улата булана билигин атын любой хирге баран олоруктахпыт. Только биһи истержиннаах оголорбут истержиннаах хаканы хака детер болуктарына кинер каннадаганы өлөнөктөн берехтере соога. Олиһин мин эһиэхэ мактанабын, онна тоох вопростаах боллаккытына вопростаргытын береккытын сөп. Гүлнар Ивановна улахан мактал, мен билигин тылы Вильяна беремере. Вильяна ханна бар. Аны жондар эйти баганы бердилер. Ахарат бахуа фындыгы таларбыт эбите болар диye көтүгө. Оту марын токтен эйтини көрбүдүм. Аны Гүлнар Ивановна хатан койдурду. Хогоду хайын логопедтарга ген тох логопедтар ытырлагыдыра бар болар деген. Ити логопедтар дене этиэхпин бахарабын логопедтар именно ого доргону тахарар туга кехилибик боллагана онно көмөлөһөллөр. Вообще этиэхпин бахарабын колубур огогот эмис хыджане атын хаңата коютур боллагана амаңнай неврологка барыктакыт ол кенниттен кини этияга онтон колобур төттәк ого ди онно колобур ж ш ч ш ден канныгары доргоннору хаңарбап боллагана очогуна эһиги ол эрекенниттен логопедка барагат. Именно сурдолог, невролог ден специалисттар кенилереттен бирде логопедка барыккатыннада. Лагырдары төлелилерди билигинче ахнайда лагырдар баалар мен реабилитационный центрга хаджабын үлелибин олонна ме логопедтар үлелилер. Так, бу
тух тенкелбити ого эмиске келегайдир болта. Оны сатан массажтан көннөрөккө сөппөден. Хох ого эмиске келегайдир боллаккана аңардас массаж эрекөмөлөспөт. Во-первых, ого араз причинеттен келегайден хөп. Ити обычно 3 састырыттан 5 састыргардыл келегайдилер. Того дейта канекинер итинден халбак маннык информацияны мейлер олок балсканны кайда хыжыркеме хитикемге тоогара стресс, тоогара даже маннык төрөбүккүнгө үйреннер тоогара олакан эмоциялактарына хорогого онтон хылтан келегай болонсып. Очоононнук остра келегай боллагана эги 2 неделя устата олох режим молчания берехтакыт богого успокоительные травы или какой-то успокаивающий препарат он эбехет бого күнү туюктак ди онтон ити тох келегайдир оголор которые постоянно келегайдиллер били маннык аймактар келегайдир олор болана логопед кажактактар тоойт кана келегайдир бир причина деген биги тынар бытын онна саңа бытын хатан регуляциялабапты. Аны туран келегайдир ого ритмической кохоннор ди колобур того бурдук үнери сирбит слас боллунден того сирбит слас болары бурдук бөгөйүнден инник ритмической кохоннор тухалылар, потому что ити ритмга бу подкорковая система ден меи эме бир структурата үлелирсе. Манныкден, у ребенка 4 лет короткая уздечка языка, поэтому не умеет говорить. Влияет ли это на общее умственное развитие? Мен эхияка тыл кайдак хайдарын кепсирбер уздечка языка ден. Ити миф, что уздечкаттан хаңарбаттен это миф. Наоборот, ити эхиге оғытын кітті кепсеппет, төт сағырдылы үшігейдік саңарбат оғы. Тыла хатан камсавап болан уздечката наоборот кычан қалар. Ну, конечно, оны билеген 5 сағагар быстарағыт, онна оға саңарбата, конечно, кіне өйігер жаяр, кухағанет түтігер. Тоди тақа оға төт астаға дисаққа барыға кіне хаңарбат, кіне тугара хаңара хатата ким дөйдөбет, кинені күлуақтары очағына боғы төттөрері барыр. Үшігей болбат, олихин. Так, 1 сағаттан тихал жанан сағалатағына оға саңарарығар төхіқ соруй чолкая соқтық саңарар. Аха, еттім де, міне яқа что бұл аллара сыңақпы де, ити тиіз, ити барыта бірдер. Олихин тиихен аха аджанар боллағана, ити әме тоғара на генетическом уровне тоғара аджаны бар бұд, бұл при кухаңен мөлтіқ бола, ити барыта саңатығар оқсор. Так. Деципелах с сакральным интеллектом 10 лет. Какие рекомендации по развитию речи? Подскажите, пожалуйста. Так, был деципелах ого эти именно бычыңа. Хеп деципелах ого олихиминехека массаж, мануальная терапия лица, он напенып рекомендует допун хеп. Так. Оғыбыт 2 сағын 11, ұя мам пап эреден саңарар үксін просто звук тахарар гулит күрдік. Кихи саңатын үтіктібет оңюрынан оңюр ситчібая соқ үксін төттері тары сүйрекелер. Бу оғығыт қойтабыт. 2 сағын 11, ұя 3 саға болбыт, уже мама пап эреден саңарар. Срочно сурдологқа бары қанада, срочно неврологқа бары қанада. Так. Ого жетигер толору кепсетер осколага детсадка олох саңарбат атында эппет долгуян кайдак болабын. Ити эппетим дити именно коммуникация ден страдайдыр, олен психологка көрдөрүң. Ди. Так, кыра олым алтатын үс ый аста бүtöй доргоннору кыйын саңарбат үксүн ырбукваны. Ити не логопедка барың. Так. Биһиги оҕобут алта игар инсулляна яқам теммиппит билигин алта сааспыт нучалыра саңарар болла сакалыны ологылымат ити оҕогут больше гаджеты көрөрө бола чем эхигиннеген кепсетердагар олихин оголор нучалы хаңаралар ити хорохтерип биттер оҕобут нуча дисаатыгар хыджар олихин нучалы хаңарар дииллер ити немине меолог сөстеппин өскөтүн жияга сакалы хаңарар боллактарына бу ога хем бир хакалы хаңар. Тойда камин нучаларым хогурудай доголороллар, терёхтертен нуча дисатар хыджалар, онна у растык сакалы хаңаралар, потому что жетер хакалы кепсетеллер, онна телевизор көрдөрбеттер, гаджеты бербеттер. Так. Так, моему сыну в этом году будет 4 года, как будто не понимает, аутизм поставили, не знаю, что делать дальше.
также продолжать. Ну, конечно, дистанционная реабилитация аутизмнах оғоғанаға барсыбат. Именно аутизмден это нарушение коммуникации. Олихин боғыны кытары именно бирге очной реабилитацияға надо. Так, дочке 10 лет до сих пор не может рыкать. Хайдақта сатаммат. Итине эһиги логопедтарга жарыктанык кытын надо. Так, оғом утуярыгар эрбегенемер 5 саста кайдак бырактары кысыбы. Эме психологтарга барың, потому что ого 5 саста ого эрбегенемере эти психологической тоғары семейной тоғары проблема болон психологтарга. Ой, 4 саста ого вообще артикуляция такой болана постоянно логопедтарга барых кытын надо. 2 года на якутском. Нужно много уделять времени ребенку. Да, речевой оголорга задержка сакалы, ну, чалы саңарара тухала худа или сакалы ду, без разницы. Кайда кыйыргытынан. Очная реабилитация билигин аңара хыллан турар. Отут бес оғоға хыллан турабыт. Онағылар дистанционна хаджаллар. Оғым 2 сылыбы балыхаға келле 11 саста контактка син келле ыксатағына часкыяр қағытыр. Оны мен кыра сылжан таян қалбыт. Отын итеме психологической проблема неврологка хаджаққатын надо психологка маннык балыхаға нарсыппыт оға мейті хылайар. Хеп қолыбыр кені тугары гынын бағарар, оны хите кыммат. Оны кені оға бола нехеқа төбе мұджар, тоғыр хатан гыммаппынден әппет, онту нехеқа қапырыстан чыскыян тахары. Ол хен оны невролог көрен надо, онна психолог көрен надо. Төт оғы иетін әме сылжар сыға, төт хастақ оғы әмейін әмен бүтіқтақ, әтеме психологическая проблема болуғы, онна ахылғар, манықияғыны нәберігерігін қайын сөп. Иккиһин қанныстек қохебүй билбеппин, қанныстек қохебін очнайга қайда құрттарыққан реабилитационный центрга бәяғыт балыхаға через қайығыт. Каскадалы грудное скармливание рекомендуется вообще по рекомендациям ВОЗ, да, Всемирной организации здравоохранения, до 2 лет. Но олох до года старайтесь кормить грудью, потому что грудное кормление – это такой белок, который всасывается лучше, и оно помогает для развития нейронов грудной эмиютеди. Он на кини огону который интеллега берер. Онна ие, онна ого бейтин өйді хүйтін үчейкінар. Олихин минимум 1 сағагардылы, атақ 2 сағагардылы эмтерек қасып. Детсадка саңарбат оғылырға қайдақ көмілі хөккі сөббүй. Жетігер саңарар, десаққары саңарбат болағына психологтарға қаян. Кехи саңатын ылыммат, қос-қос етебін күрук қайдақ болабын. Ухын тыллары саңара сатырда қаста қатылатағына. Ите мейі түнілетін көріқ қанада. Қайдақ кепсетергетін көріқ қанада. Үс сылы дорабаларым келе ғайдир алтахастағы логопед надо. Как запустить речь ребенка 1-4 года, пока не заговорил. Артикуляционная гимнастика особо не повторят. Так, бирин төт ый аспыт оға, ди, меня петим де тоғысы иттан хағаланар. Билигин эхиги бирдилен тыллары. Вообще, оғаны кытта кепсетерге, маннык оғаны сайжан ыт дере, ынақ дере, дир сыға хеп, бейағыт аражы күрдік үчгей бай ритмической тыллары куханнар агыктакы колу бир нучалы болағына маршак, это агния барто. Онтон болағына кырахастағы оғылырға, сақалы болағына эти тобурокап куханнар чейдер, или урут баннык эрбеке-сербекеден наха чуйкениге барды. Тоян эрбегим агам, сөмием ием, ортокумебем, ата соғым бейем деп күрді. Эти ритмической куханнар постояннан ағыртақытна, оны оғаме өйдір. Так, хетте хастах резидуальный энцефалопатия диагноз тылын саңатыгар жаяр. Эти мейилері мөлтөкті күлелер болаға, кәхілілер болағына оғы тылын саппа ағыяқ, оны ұхынлық хаңатыгар жаяр.
Так, икки састах тылы оға қас тылы саңарықты эппетиди бырабыла быхытнан қолыбыр барыта хөпкі хайдан ехер боллағына онағы сыйдақ, то есть балтыралақ оға фразаны хаңырықтақ. Мамағал, кемпети бер, ден хаңырықтақ. Кырытық қалалар, де. Атак, мама, папа, сыр, үйт, ыт, ам дебіттер. Олата билин кетехин тогус ый устата ди праза уже коллекта, он келбетаган уже койтур. Олхим билин элбакта кепситин телевизор көрдөрүмөн. Так, без состав говорить не очень, из-за чего может... задержка речевого развития этим, если ого тогары сүрүн основной мейте кахелилак боллагана, ди, иккихинен бога нар гаджет колор бут асанка такугаганда, олонна болонсеп, или үсүнен жетеркенени кытта кепсеппеттер. Перинатальная энцефалопатия ден агар. Эти диагноз бир сагар полностью легкая, средней степени тяжести гипоксия полностью бого, үчүгей уход, үчүгей жарык бар боллагана бого полностью доробай болар. Онтон, к сожалению, гипоксия тяжелой степени, если роддом гатан таттар быт, да, аппаратнан тымыт боллагана, бу, конечно, эпилепсияга дацыпы говорар. Конвулексия, противосудорожные препараты, меи хайдытыгар, конечно, какой-то или иной степени джаяллар. Олихин буманны гоголору кытта олок тухпар гаджеты хоққанан элбәхті қамсатан, массажтан, элбәғі туттаран, кепсетан хайынлары қанада. Түйет саста қоғым нахан ербінейдер ағай сатан саңарбат қанна көрдірі қосыбы. Эти нарушения поведения денде, эти именно нарушения сенсорной интеграции. Эти метуспалекция, бо ого поведение-то, бо ого вообще поведение нетыгар бо мейбит сюспит лобная доля эппеттер. Эти мебета туспалекция, туспа тох. Тёт хастах на нервный дир хангарбат огонный невролог, көрдөрөн, скорее всего, это задержка созревания лобной доли электроэнцефалограммы второго Канада. Ого саңарбата наследственной болон септоден. Мейтин лета кахиллита наследственной болағына наследственной болон сеп. Так, огон түрдүгөр барда михердәргенә кыспет итир куттана хылжар тихылжал. Отене психологтары кытта кепсете кыннада агыс саста речевой кехилилак ке этерин бартнөйдүр саңарар бүтөй доргоннора сок саңараргар оны сурдолакка эме сылжа. Ото сурдолакка хаҗаликтер ого кайдак истерин бары бирбеккелетехтер. Кыттыгы дейда кати слуховое восприятие денди. Ол гынан баран кулар сурдолак огот үчүгейдик истеп детагана бихисен тырбытыгар бер батанальный метод тем бар. Именно арас тоннары мейи ыларын аппарат бар. Олонук бер батанальный методиканы ме боробалык Канада. Атаган дебютер балерина курду камар, огону кайдак телека камар гына быт. Вообще ого в норме, да, атагын төбөтүгер балерина курдук саңа каман баран в течение 2 недель камыктак. Онтон ого доробай боллагана итибарыта сүтөктак. Ого кандык причинага атаган төбөтүгер камары. Бастакыта, если это есть пирамидная недостаточность, тоже, то есть атага тонустак ingen бу мейке хеллитиге. Иккинен при расстройстве аутистического спектра. Так, эхололия ден диагноз эмтенер доден. Эти мейке хеллите это тох ырылагыттан көрөн. Сурдолог канда принимайдыры сурдолог медцентрга, детский сурдологический центр бар. Так, кесарево сечение оголонорга местный наркоз, потом общий наркоз ыллакка наркоз жайбат. Да, мин оголом мутогом 2 яста мама, папа, эжи дене эре саңарар кихи ата кихи саңатын өйдүр. Элбахта кытаатан кепсетин онна невролог кеджен көрдөрүң эге тоңорун багар натропиңин берде катүргетияга. Так, центр Батата, реабилитационный центр для детей и подростков, Сергелякское шоссе, 10 километр. Так, огом агысаха бетин санатын хатан кепсе бет, элбахты саңардағаны бирде тақсар. От эти ого теме задержкалах бар битти, олихин этинник. Так, бес састагога тарбаган эмер кайдах эмпет оңорокко сөбү интене психологтар кытары онна отун били көрүк Канада
конечно, маннык олорун этеркегам соох. Так, онус класстаах огом начальный класска үрагар үчүгэй ыйыппакка толор эрте бехис класска тахсыгана ханер биней болла ол тохтан көрүк канада багар семьяга тыгар тоогара болбута боло багар школа тыгар тоогара болбута боло көрүк кутуннада тогоннук болбутун сурдоолак тен киһи кулга хайдах истерин кайыр. Так, микротоковая рефлексотерапия теме тохалыр. Ага, тикини натурап курдук мейюлетен стимуляциялыр. Эти истибити бухарар, это слуховое восприятие, ден неме түргет этех кахып. Так, нейролептик ихер ого өйгер кухаган до сайдывак по. Нейролептик ага, эти күстахамди, только по особым показаниям ананар, конечно, кинемейга в какой-то степени жаяр. Так, оғым келеғайдир, 4-5 сағыттан сас күйім болағаны берігдир, тоқ көмілі онна. Отын во-первых, наследственно духоқ туден, эме невролог қажақ қатынада, электроэнцефалограмма ұрақ құтынада. Канада без состав говорит, но спешит, тормозит, и ник огону сакалы саңарага күспінен өретек. Қаханыры білі көрігей блокка бір мама нучалы хаңара хиджар оғылырын сакалы хаңарар гымытетеди, оланы көрек құтыннада. Чөй бай пере тоқете эфиреті. Хал бах вопрос кириде бахылахти Гульнара Ивановна хылаярыгынна. Отон бу икиама билен турар наха элбах кихинин тихергетер билин кыхылгалах кихи наха элбах отон ону бу билинги бу эфирынан бартын хаба туппаппыт кыян онон бахаста брастыгынар гытыгар көрдөһөбүт. Отон бу кирин истебит жоннор хин бейлеригер тугар алыммы полуктактар диен эренебит. Оннотон мин беймемие бу Гульнара Ивановнага улахан макталбытын тиеден турамын, манныга ме вопрос ыйтыахпын багарабын. Бу ого сахалы саңарара эмейтин сайдарыгар хайдах тухалырый. Мен итини же чахчеттаккана именно бу мейи хаңатыр кайдак тухалырын билбеппин, ол гынан бирин мен бити вообще итини саңа тухунан мен ити нучалы информациялар болам ди, нуча профессорыттан. Оны болағына профессорат этер, оны кинер болағына этеллер билингва деннер ди, олата бола кулы бір сакалы билебит, нучалы билебит. Оны кинер этеллер аммаңнай ого төрөбүт тылынан. Эбетер колобур папата английскайды саңарар, мамата нучалы хаңарар, чоғыны қайдағы итебет дейлер. Оны жие керген барыта өйдүр тылынан итин дейлер. Оны кенеретелер амыңнай төрөт бир тылы үчүгейдік билбит оға, анығысқы тылы үчүгейдігілар дейр. Оны болағына мбем атак личный примерга этехпин бағарабын кыра олым болағына нахаса ката кини олон колури мүмкүн тахмына канда нучалы кепсепетте курдук хатан хаңарбатта курдук этеди кини шамаев школата көрөренер олихим булана экзамен бого баш нучалы хаңарбат бахлахтем мен бебин кытта түйөтөй Томская где бар битим онна нучалар школаларга бербитим эти физико-математическая школага онна хачуйду голак адаптациялам та вообще сразу кини адаптациялам та онна баш бараларын хөбүләбит онна даже келем багарбата. Олин этихпин багарабын бу сакатылын билер болаккатна атын тылы үчөйдүгүлык биттиханыбын. Онна бейтим идентификациялам ки бу мин сакабын, бу мин манныппын, номогун билер, норотун төрүттүгүн билер ки бейтигер эреллак болор. Онтун бейтигер эреллак ки любой хирге үчөйдү кыдырдиханыбын. А так он наука үйреп бүтнөсө агаликпин какатылануучу дене агаликпин просто интерегерген оннукка тиеликпин. Ага. Оттан опсайынан билингвизм туһунан наука нахалбах чинчиите бар, оттан минеми үйрөтөбүн. Онон икки тылланы олох мейини тосту хайын улартар, олох эби хайындарар ден эби эбен беребин манна. Уанна оттан сахалы саңары тоқатуһалырын билен тура биха сө чинчиеликтер. Оноттан олгунан баран мен биле бу манна истен олар ожондорго эби этехпин багарабын сахалы саңарар ого бастатан туран бейтигер иди оттон ханны багара омук бейтин тылынан итилибит ого эреллэх болар дените этте. Ону таханан бу омук тылын үйретерге олус тухалыр
Тоҕо диэтэ ханы мин бэйэм омуктулун учууталабын, холобра хахалары, хахалы хаңарбыт хахалары, hello, hi, horse ден үөретерге, бұдан чепчеки нучалы саңарбыт horse hello дир оғытағыр, эбитер girl дир хылжар оғытағыр, girl дин хаңарары бұдан ордук табылдар, онна боллағана били хахалы саңарбыт оғы нучалы тылга көхөр ниманы хайы үйе билер, онон бу атын тылга көхөр ниматыгар кени өссө үхүс тылы уран бердагана түрген байтык омук тылын үхүс төрдүс бехис омук тылын түрген байтык ылынар. Жа инне диен тураммыт бу биһиги бүгүнгү кепсекибитин түмүктүүбүт, уанна оттон бу туокка WhatsApp ссылканы ыттыбыт, онна киренгит халгы ханнык төрөппүттерген аллах кепсекилер болалларын биле көрө хыджарын, онноттон онно эме сахалы ити үреки, сахалы саңары туһунан кепсетияхпейт, элбэх информацияны ытыахпыт. Мактал барыгытыгар көрсөкка дери, Гульнара Ивановна көрсөкка дери. Яка мия мактал, до свидания. Мгм. Бары До чейк. свидания. Мгм.